yela andano bangithini babangasibini maybe ngon scale fairly beat so mandibe nguqula ikhasi mphethe abafazi nawe uyayazi xa fika abasetyhini namakodini futhi ekani yayikakbi doni ngathi skele manje sigcwale ngoba nzothi nazi gqebe ndiphinde ningesingayi yayinani doni ngathi ndifuna undenza ijaji ngoba ngeba ndijaji xa ndimowisa iphansi xa sichapha ngapha emthara bekuduma ngapha ekapa batsho bandase jonga ngoku ndiphethe kwenamba xa siqhela ngapha epayi upholo ndibanane ba ubungumxhaka zolunga xa siyobalanda jonga uzushenxe uzunibheke uzunimele ubunolane uzunibhele uzuqhele sirefe ndiyaxhela ubunomcimbi uzunimeme eyami sisintakaca lwathi ubushaye ngolibhayitha eyami sise inabungozi thatha lento efondini uye kumatha eyami sisi yacaca bamna gcwale ngolwatha nendebe kuminqala ligala ndithatha ndiyekelela umqakatho yintakatho kuthi itshomi yakho xa ibona umnyakazo ngephanyazo bendenasekhona xa ndifike ndibona into ndiyithathile indebe ndacela indlela abanonsola nto yo oko bephuza bathi ngibani nomalanga kayi-1 nomalanga kayi-1 ungabuza na kowatshuzi bakho nomalanga ufuna imali unomalanga ufuna imali xa bona uzuvula isiphathi sakho